Ayo. Né mara matiang. Oh, inggih. Oh, Ratu Palungguh Gusti Patih durus medal Palungguh Ratu. Niki titiang parekan maka tiga sampun nyantos minakadi sapamargan Gusti Patih. Nggih, titiang parekan sareng tiga sampun tangkil niki ring Karang Kepatihan. Titiang. Inggih, durus, durus. Guru, guru, titiang, guru. Wih, tios kewenang guru. Ya. Ayo, sampun, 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 sampun. Ri sampun Palungguh Gusti Patih medal niki, sayuwakti mawibawa kabinawa nénten wénten jalan. Nggih, patut. Budi jroning saé yén kadi pangadeg Palungguh Gusti kadi puniki. Oh. Sumedang langit saduurin tanah. Sang Hyang Sabda Petala, Sang Hyang Sabda Loka. Wah, sumedang tanah, saduur langit. Sing ada bani mapas. Wah, wah, wah. Kabinawa. Nénten, titiang saking puas manah ngedon prabawan Gusti Patih. Inggih, tiang sampun ngénten durus, Somar. Titiang ngiring, Palungguh Gusti Patih. As. Ya. Mas Lurajo. Apa dia dulu saya begini, bukan perlu. Ayo, nggih, nggih. Ya, ada dikit, Pak. Santai, santai, santai. Kenapa kabar? Waduh. Ya. Oh, karya apa pinanipun Nengah Kenyit Sira? Nak udah paman nangkil gelah bener. Nah, ada ngeson, Ben. Nah, lugur nyatu. Wénten titiang tangkil ring angan Palungguh Ratu kadi mangkin. Apa? Matur ningayang kawéntenan jagaté niki pamargi ring Dewi Ratu. Ané kapiaparan sampun lina Ida Sang Nata, sangkaning panglistahan Diah Cantik Mas. Muastu sida ngrabéda para wateking sisia prasama gumanti sida becik. Anang jagat kabéh. Ya. Ya. Bener kaya kaya. Nah, saja sremunin dia bedik sih. Bener. Sira Diah Cantik Mas. Pinaka setriya sira Déwa Prabu nglaraken ati. Nglarang aji Darma Weci mati anak sing lahir. Wah, awit kalian mati. Apa Sultan Maniulut pinaka tapén wicara? Hah? Wah. Amatinaken wong awit asmana pikanang. Mula baneh lakar pantes. Magutang nak ané ngaé kapiambeng apa ngaé kadukan di jagaté sing itu. Nggih. Anu kiyuni mulut bicara itu untuk perwonten nikah. Sané mangkin kayun Palungguh Gusti Patih mrika ka jagat ané mandan. Apa dané? Jagat Diah. Mas. Inggih, inggih, kadi asapunika titah Palungguh titiang wantah parekan sida parek ngiring. Ya. Ya, titiang ngiring, Bang. Terus Sumarno, titiang ngiring. Ganjangan pejalan kan rerenan. Sampun kabaosan wénten, letepi siring jagat umahipun Kanjeng Mas. Wah. Ya. Ayo kita itu. Oh, tadi kuarian. Inggih, inggih, inggih. Apa dapat matur kamu? Inggih. Kalintang matur kamu tenget bumi ini adeng-adeng isi angke anjlingan. Coba tadi Bang ngiring kalau Gusti. Titiang dan megah. Sing masa pemarin suba neket ini di umah ini dia samping. Wah. Luwih nilat ati wis paniya mangkaraja. Cara umah ya isina. Ayo. Inang udening mega remera yang Wih, cara gumine ketekepin benane matan gula. Kengken jerap jagate. Ayo. Pasang basah. Ati, pokaro, lipa. Pasranting wateking di jeroning manusa, pasang wayah, pasang muda ati, limpa polih cita. Wah, bener-bener. Ana suaraning paksi. Wah! Wah! Terus pun cemingak alun-alun suara. Wah, cemingak alun-alun. Jejak, pun sadang. Wah! Cak! Wah! Wah! Yuki mau wisésa sakti sira. Yén kéné saja aé, saut sandiah tampung. Wah. Nggih, mangkin kayun Palungguh Gusti Patih sapunapi? Nggih, titiang wantah ngiring. Anjing Mas, Agung Dosa kurang pati. Canting Mas gedé nang belih tekén ané madan ulit. Wayah iki sira Rakryan Patih Mutia Waksa sampun ana ring wismane. Né dané Gusti Patih mairing waké mai panekeh dini madan di umah. Lantaran kumpul tanganku kiwa kelawan. Yan sing mlebet ané madan kiwa kalawan tengenan lima. Masakanku tanapak siki tebak. Yan sing nulung né madan Prabu ngelah madan dini di tanah. Ya, tetangkesun anak tanding sila wikrama lawan ingani. Gak sing suut-suut nyén, ané madan nyiateng anak muka nyai. Wah. Anting Mas, putih sakit. Anting Mas, anaké bukan dewa. Né jani bébék kuping déwa di kena dua. Berarti yang ingat itu ngemasaken pelatih. Yén ngemasang ané madan kepatihan. Boleh tuan bantu mari kadang Yama di Loka. Nekot ditu nyan paman nyai di Yama di Loka. Aja. Yén ditu lakuané Sang Hyang Yama di Pati. Yén takoné nyén kén Sang Hyang Cokor Manik. Ha. Aranakan yéki aling-aling kirah-kirah mapak saya. Né orang nyén ané ngematiang. Kabéh ngucang dirah diraja. Wah, aduh. Ya. Aduh, napa saya dulu? Ayo, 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 ayo. Oke, oke. Ini nasi mesuapi ya. Nggih. Ayo, ayo, ayo. Alon-alon, Gusti, alon-alon, alon-alon. Ngendih apiné, Gir. Ngendih apiné barak banget, sirah ulian kawisésan diatang sama.